और मैं। Motam somoirango an·chingni CM sir ba fund-rangko disburse ka·jok aro mamung due dongjaha ine. Iani bidingon amaiko aganta. Due-de pangnan dongaigen. Maina salanti collect ka·enga mo. Revenue-de salanti collect ka·a, iade it's a fact. Iade process indakesa. Unigimin due-de dongaigen, due baita donga uasa kattade. Unigimin due-de pangnan dongaigen, uade due dongjagipade uade ong·ja. Sir, da·o indita jana da·o salary-rangko on·na man·gija dongenga. Iani bidingon amaiko aganta namniken. Anga da·sio angni aganmitingo aganaha mo. Da·alo District Council maio pangchake donga, constitutional provision-o pangchake donga. An·chingni Constitution of India-o Sixth Schedule-ni provision-ko donaha. Ia Sixth Schedule-ni provision-ni bilo pangchake District Council-rangko an·ching rikaha, ADCs ine agana, Autonomous District Council. Da·ode, jensalo constitutional provision donga, unode uandakgipa institution-rangko, uandakgipa body-rangko maidake chalaigen, una tangka paisako banoniko ra·bagen, ukoba constitution-on sea donga ne. Unigimin ia constitution-o jeko seaha, je dingtangmancha mandate donga ine agana mo, je bill-ko on·aha, ia bill-o pangchake tangkarangko chama. Unigimin, an·chingni democratic system-o an·ching federal structure ine agana, an·chingni parliament donga, an·chingni state legislature donga. Unigimin, jensalo parliament-o budget-ko taria, uno tangkarangko koros ka·na, dingtangmancha jensalo budget-rangko pass ka·na, receipt aro expenditure-ni statement-ko parliament-o present ka·a. Uno badia badiana koros ka·na man·gen ia gimikkon mikot mikot Constitution of India-o sea donga. Uno segijagipa area ba domain-nade koros ka·na man·ja. Unigimin within the purview of whatever is mandated by Constitution of India, unasan expenditure-ko propose ka·na man·a. Unigimin, da·alo ia Constitution-o dongama dongja, iko nina nanggen. Donga. Constitution-o donga. Unigiminsa Constitution-o dongani gimin anga angni government-ko chalaimetingo, 2015-16-o anga crore 100 lakh 71 ra·bae on·a. Extra. Government of India-niko. Da·o ia crore 100 lakh 71-ko ra·bae on·gipani jakkalani utilization certificate-ko Government of India-na on·na nanggen, ra·badapnade uko on·kuja. Maini gimin on·jana, ikoba an·ching A·chik a·songni manderang, iani gimin sandi rikkitgiparang, uigiparang donga. Aro dingtangmancha songbatrango seaha, news-rango case-rang matchotkuja. Case-ko matchotatna nanggen. Case-ko ta·rake matchotatna nanggen. Case-rangko matchotatani responsibility-ba government-ni ong·a. Uni giminsa, dosi donga aro dongja ode jamani katta, case-ko Lok Ayuktao pending dongenga. Maini gimin pending dongenga, iarangkoba sandina nangao ga·akenga. Maina iako matchotja dipatde, iano pangchakeba ia brake ka·e donna gita ong·angen. Iarangko gimikko namatna kamrangko ka·na nanggen. Ia kamrangko ka·na gita gimikkon responsibility donga. Mongsongbate government-o, indiba government ka·jao government-ko demesana, government-ko didina, government-ko pressurize ka·na chingni kam ong·a. Sir, da·o nang·ko sing·taia gita, nang·ni nikanio ia deadlock ong·e donggipa, salary deadlock ong·e donggipa, iara sani a·sel ong·engachim? District Council-o jemen maiba administration-ni a·selma, ma state-ni a·selma, ma gegnian dos donga ine ra·a nikam? Da·alo tangka on·etako name jakkaljaode District Council-niba dos dongjok. Angni chasongon on·etako name jakkaljahaba. Indiba ua jakkalja mitingo sawa jakkalsretila, uakosa sandina nanggen. Sida sidi aganode, uasa asol ja·pa ong·e. Ua tangkako watatgipako jakkalsretani a·selo iako sandianiko dakenga. Da·onaba dosi donggipako rim·na man·kuja maina sandianin matchotkujaenga. Ma·de ma·sienga, indiba process has not been completed. Uni gimin ia process matchotja dipatde uan nang·ni jakkalsretgipako rim·na man·jaenga. Indiba tangkako District Council-ona watatani ja·mano jakkalsretaha. Uno mitingo sawarangchim? Sawa urangko dila? Uko sandina nanggen. Uko sandina nanggen. Ia tangkako jensalo an·chingni Garo Hills Autonomous District Council-na watatnamengachim anga. Mitam MDC-rang re·ange angko beng·a. Sir, na·a ia tangkako release ka·atode jakkalsretnaba donga. Name chalaijaenga, chalaigiparang kakket ong·gijaniko nikenga ine angko mikrakata. Indiba angni responsibility-de, I cannot doubt anybody's integrity in advance mo. I cannot presume and assume people's integrity. Unasa, sawa kakket ong·jagen ba ong·gen ukode angade advance-de agana man·ja. Uni gimin, Anga sorkariko chalaiamitingo angni responsibility donga danggako ra·bae on·na. Anga an·tangan joton ka·e ra·bae on·ani ja·mano anga maidake release ka·jawa, uni gimin angade ka·atjok. Ka·atani ja·mano name jakkala aro jakkaljade District Council-ko chalaigiparang maina miksonge watatachim aro maidake jakkala iarangni bidingo sandigrikate jakkalsretaha ingipani a·selsa da·o case-rang ong·enga, ia case-ko matchotatna nanggen. Uni giminsa da·alona dosiko sandia ong·ode, chinga an·ching A·chikrangde A·chik golpo donga, A·ching. A·chingko sandia ong·ode, A·chingona sokgen. Sawa A·chingchim uko uigen. Uni giminsa da·alo iade state-ni rarahan ong·ja, indiba state da·alo iako nikenga ong·ode, ia District Council-ni gita betonrangko on·na man·jaengaha ina ong·ode, constitutional provision aroba dongengko uko invoke ka·na nanggen. There are many other provisions which can be invoked in as far as ADCs are concerned, based on the mandate of the constitution in relation to nang·ni Sixth Schedule aro other relevant articles within the framework of the Constitution of India-o donga. Uara constitution-ko poraion, article ge·sa mangko poraiemna in isolation interpret ka·ja. Umingna nangritikgipa donga. Maidake budget pass ka·a, budget pass ka·o mai mai expenditure-na on·na sorkario bil aro daito donga. Ia gimikko nigrikeha, ia gimikko apsan chaptimeha kamko ka·a. Sir, there are discrepancies in the statement made by the CM on the amount released to the GHADC and RTI info. Please provide your thoughts. Unan, ua actual figure-ko uie aganengama, ma bingbing bangbang aganengama ikode manderang an·tangtang ikode judge ka·na nanggen, angade uni giminde comment ka·jaojok, iara public domain-o ong·manjok. Bini aganaming aro actual figure-ming melijaenganode, ikode nigiparang an·tangtang judge ka·kan, uni giminde anga comment ka·na man·jawa. Min nangnikjaenga. Sir, as a former Chief Minister, what steps would you have taken to prevent such a prolonged salary crisis? Well, it is a question of shouldering the responsibility, because a mandate comes with that responsibility. Mandate is a power. Okay. Power to run the government, shoulder the responsibility of governance. And while shouldering the responsibility of governance, the sense of responsibility and the responsibility which is connected with the binding requirement of the constitutional provision. You know, these are paramount. And when you integrate them all in totality and work with a complete sense of dedication, commitment, and responsibility, then there are ways. Things will fall in line. Sir, da·o nang·ni nikanio, an·ching Sixth Schedule-o Autonomous District Council-ko reframe ba reform ka·na nangengachimba? Nibo. Ia Garo Hills Autonomous District Council-kosan ong·aija. An·chingni Khasi Hills Autonomous District Council donga, Jaintia Hills Autonomous District Council donga. Ia Autonomous District Council in respect of Meghalaya, mo, Meghalaya-o an·chingni ge·gittam ADC-rang donga. Ia gimikko nambate maidake bil gnange kam ka·atna man·gen, bilrangko on·dapna ine tika. Angni somoio ia bilrangko on·dapna ine tika, aro ia bilrangko on·dapna gita Constitution in respect of Sixth Schedule of the Constitution of India-ko, aro that is also in respect to an·chingni Autonomous District Council in Meghalaya-ni bidingo uko constitutional amendment-ko ka·na nanggen. Ia amendment-ko ka·na gita mamung sorkari baksa with Government of India discussion ka·aha chingni chasongo aro amend ka·na ia re·baenggipa maiba parliament session-on ka·gen inemna nang·ni 2016-on chingna uiataha. Ne, uni ja·mano mai dakdapna nangenga, dakdapna nangjaenga, ude ua gimikko framework-ko tarigimin donga, uno base ka·e tarina nanga. Indiba, unfortunately, 2018-o government-ko anga rikna man·jamani ia amend ka·na nanggiparangko da·al knal, da·al knal inemna dakchipkujaenga. Uni gimin iarang pending dongenga. Iako anga sandinia, maini gimin dake ong·enga. Ukon kamrang agan rikani ja·mano with complete clarity, iako dakna nanggen, iako amend ka·na nanggen, Constitution in respect of Sixth Schedule pertaining to ADCs in Meghalaya, iako matchot man·ani ja·mano baitaba chang aro meeting ka·de consultation ka·taitaienga, ka·taitaienga. It's another way of delaying the whole process. Uni gimin, whether it is intentional to delay the whole process of amendment of the Constitution, to give effect to the intent which was reflected in those documentation which were framed and agreed upon by Government of India, by the state government and other signatories of the tax settlement agreement. Ua donga. Uni gimin jensalo tax settlement agreement-ko sign ka·na gita ia gimik compilation-ko daka, agan rikaniko dake, constitutional provision-ko chem chem poraie ma·siemna, mai maiko dakdapemna, mai mai bilko on·dapgen, ia gimikko mikot mikot sedila. Anga an·tang sea. In consultation. Angni chanchiararako ong·ja. Indiba, gimikko jatni gita chanchie, maiko dakode nambaten, an·ching tribal-rangna, Sixth Schedule-o donggiparangna, aro ua Sixth Schedule-ni provision-ko maidake namdapatemina, bilakpatatemina, District Council-ko bilakpatatna man·gen. District Council-na tangkarangko, tangka rongdikona sokatani system-ko maidake dongen, constitutionally. Iarangko dakman·jok. State Finance Commission Act-ko anga 2012-on pass ka·jok. Ia state, aro iara maio pangchake, iaba constitutional provision-o pangchakesa. Maidake tangkarangko chamgen, ino saksan chanchiari dakjakan, indiba ia commission, District Council-ko chalaianio beton on·na baita nanga. Aro dingtang dingtang department-ko nambate, governance-ko bariatna, level of administration, to improve the level of administration, whatever money is required to be paid to the District Council, iarangko gimikko ino completely, exhaustively, as per the mandate of the constitution, study ka·emna recommend ka·gen. Like how the, uko recommend ka·ako ra·chapemna an·chingni Union Finance Commission, as per the relevant provision of the constitution, bisongba recommend ka·gen. This is how the constitutional provision operates. Uko dakman·jok. Indiba uko kamrangko matchotani ja·mano government iako dakna nanggen. Niamko tariakode matchotjok gimikkon. So you have a ready-made format. You have to only follow and ensure that the mandate of the law, which has already been passed based on the constitutional provision, is invoked and activated and used. Uko dakjaenga. So, da·o indaka crisis ong·a, indaka situation ong·ara. A·chik jatni GHADC ba council-o ka·donganiko nosto ka·aona sokatenga ingipako bebera·a. Nibo. Sixth Schedule an·ching tribal-rangna je area-on Sixth Schedule-ko as per the mandate of the Sixth Schedule of the Constitution of India, provision of Sixth Schedule-ko operate ka·na gita on·manaha. Aro ua bilo pangchake jeon Autonomous District Council-ko an·ching constitute ka·manaha, iara maio pangchake. Iara constitution-ko jensalo frame ka·engachim, constitution-ko adopt ka·na skang, an·ching gita ia Meghalaya-o songdonggipa A·chikrangna, Khasirangna, Jaintiarangna aro gipinoba tribal donggipa mai, gipin state-rangoba, nang·ni an·ching Assamoba nikenga. Badiaba badiabaode nang·ni Sixth Schedule area-ko bisong notify ka·a. Unigimin ia Sixth Schedule-ko an·chingna nangchongmota, maina an·chingni identity-ko ripingna, an·chingni culture, an·chingni way of life, an·chingni ma·gitcham pagitchamni niam ritio pangchake a·dok chigako ripingna, jedakode we will see, ensure that our resources, our, nang·ni a·dok chigarang mamung saloba an·chingni A·chik jatni maibaoni, nokgipa ong·aoni alienate ong·angjawa. Ia gimikko nangnikaniko uien ia constitution-o Sixth Schedule-ni provision-ko donmanaha uno miting. Unigimin Sixth Schedule-ara an·ching A·chikrangna, an·chingni tribal-rangna baditana kingking gamchata, iko an·ching sakantian uia. Unigimin iako mamung dakeba bilgriatna man·jawa inen Tax Settlement Agreement-ko sign ka·man·jok, bilakdapatna nanggen, constitution-ko amend ka·dape bilko on·dapna nanggen, tangka paisarangko sokatna gita niamrangko dakgiminrangko chu·sokatna nanggen. Unigimin, there is no one who can weaken our district council because people will not allow it. An·ching gimikan allow ka·jawa ikode. Nobody should dream or they should not have any wishful thinking that they can weaken ADCs despite whatever wishful thinking they may have. Man·jawa, on·jawa.